Öncelikle herkese merhaba. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluşmaktan çok mutluyum. Bugün de sizlere Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden yeni fotolar, yeni paylaşımlar sunacağım. Yazgı dizisiyle bir araya gelen herkes tarafından beğenilen çiftlerin güzel karelerini, muhteşem paylaşımlarını umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.